Sultan Alaaddin Hazretleri geliyor. Amcam Mesut'u kaçırıp beni tahtından indirmek istedi Saveli. Akıbeti bellidir. Kellesi düşecek. Ya hak! Onu sen öldüreceksin Kantakuzenos. Toprağa göm. Mahkemeden önce bu gece onu zindandan alacaksınız. Bitti Valide Sultan. Gayrı yolunu yalnız yürüyesin. Artık ben yokum. Hali zehirden ölmesi açlıktan kırılacak. Kervanlar gelmez. Ambarlar boş. Yarın mahkemen görülüp boynun vurulduğunda oğlun Alaaddin'i alıp Konya'ya döneceğim. Benim evladımı alamazsın. Ama evladım senden çok şey alacak.